Señor Cruz, bon tardi. Algun palabra prome cu bo drenta sala di corte aki? Nos ta bibo riba 24ora.com como tambe riba Enfoke. Señor Cruz, e sentimentonan, emocion e momento aki awor aki? Si, nos ta yegando na final di un proceso hopi largo, manera bo ta na altura. 5 aña, nos tin hopi confiansa, hopi fe, hopi optimismo cu finalmente nos lo tin un resultado positivo den di un rato. Na momento na cu nos bay paden, mi ta spera cu aki rato nos sali. E ultimo biahe cu nos lo ta bishitando e corte aki na. Nos ta un biahe mas hopi positivo, manera m'a bisa, hopi biahe. Nos ta persona luchador, nos no ta give up. Y p'esey nos ta para awe aki na pasobra nos ta bringa, bataya pa nos famia y pa, en todo caso, nos libertad. Mi kier a laga seguramente un rato na e huesnan, pa nan ta dunando e sentencia den un rato, pero cu tur confiansa, tur hende mi por bisa cu nos a pasa un proceso hopi hopi duro, pero nos ta para aki y pa confronta cualkier situacion cu bin nos dilanti. Pero nos tin confiansa y optimista cu e resultado ta uno positivo. Danki. Palabra pues di señor Paul Cruz entrando sala di corte aki pa aki atende su caso cu ta den apelacion. Awe lo tende sentencia di tres hues pa locual ta e situacion cu caso Ibis pendiente, pa locual ta e sentencia. Den mas o menos un or di atardi nos ta spera di haya e sentencia. Nos coleganan ta paden actualmente pa aki tambe nan duna nos informenan, e prome informenan, pa aki abo bon informa di locual ta e caso Ibis den apelacion actualmente. Otro acusadonan, sospechosonan tambe drentando actualmente sala di corte, manera bo por wak imagen di 24 ora como abogado Omen ta acompañando tambe señor Gabi Werleman como tambe Ninuska Nunes drentando sala di corte aki actualmente. Esaki pues e situacion actualmente aki for di corte, Patrick. Aki rato un biaha mas nos lo ta bibo pa aki duna bo e ultimo informenan di e caso Ibis den apelacion.